Uzdravlje, drage Hrvatice i Hrvati mili, koje god vjeroispovijesti bili, iz Vukare lipa vina pili, uvijek mi zdravo i veselo bili. Dragi vas Bog sačuva, tvrda mraka, istospolnog braka, tisna klanca, mrčava prasa, brkate cure, senjske bure i Milanovića diktature. Runjava ženska, goloprda muška, krupe litnje, Pupovčeve pritnje, srpskog poštenja, hrvatskog zaduženja, ovakvoga stanja, Plenkovića obećanja, Stazića pravde, Grčića barikade, ženine kritike, Jovanovića politike, gej parade i lezbejke mlade. Od saveza antifašista drame, hude jame, pokojnika muke, Titine ruke. Doktorova reza, Marića poreza, saborski navika i prazna novčanika. Pijana gosta, Petrova mosta, razbijene brade Oreškovića vlade, rđava pluga, Todorića duga, bisne mačke, državne pljačke, slovenske muljaže, evropske arbitraže, velikog kriminala, Haškog tribunala, a i smrti praljka generala. Srpskog bratstva, Beljakova hrvatstva, velike skupoće, zagrebačke čistoće, Živog zida, Mamića stida, falše injekcije, Istanbulske konvencije, korone virusa, hrvatskoga minusa, s Pantočaka partizana i skidanja hrvatskih velikana. Duboke drage govoruše babe, konja bosa i čovjeka ćosa, koji ne pije vina, ne puši duvana, ne jašija Ivana i ne ljubi ženskoga Isana. I za ove zdravice lipe pozdravlja vas Ivan Jonjić Ljoljić, pokonjega Stipe. Živjeli mi u zdravlju i veselju, živjeli.